Hello, agus fáilte go kitchen Bria, smisha Bria. Seo é iarradh howlach arstin, mar new truffles. Ha imig shorsiger truffles yn pearl, ach shall mi gut yn Jew mar new truffles an leonig le ganache le 3 jiffer vlassen. Yn dosach, tá se hi tú mar goni le chocolate a firstachig. Wie nich mi mar new show se hiad video acum. Bi fé maket molder chorgin. Ha sorryte acum an show son chocolate in a yenu ach gydig tú ice cube tray a chleckig. Dorsten chocolate is strach gan volder. Va còrr acum molder a flochgig a vor stoprach gus cur as je bulmanen san bi ach yiech nich mi sin a yenu. An uair sin, cud bunas cione agus leg leis chocolate tuchim as. Bi mi a yenu show a paper funye gus nach bi buarach rovor acum agus son an chocolate a havalig. Anish, bi chocolate yn falif sa volta racid. Fag show gus fas cruai. Bi ein ysloia ma chwristu sa fridge. Ad sa haw a fehu, fyrdi tu yn ganache yenu. Chaniel awn yn ganache ach chocolate a the vesgachig le uachger. Cwyd yn tuachger an yn panna agus chesiche. Chanielu a giri gyn goleg a tha. Biu a giri yn fed je uachger agus chocolate. Brish yn chocolate an yn pisen agus cwr an yn bole. Mar a savisht, chlecht mische chocolate a gorcha, ach oprichi sio le chocolate le bonje, nio le chocolate jal cujach. Cwyd yn tuach gyr bla stach gan vola leis yn chocolate. Cwyd ma cwrste gus yn jigid cola. Sinacet ganache. Cwyd mische rwt bec salin istach cujach. Fyrdi tu a chlechig mar sin, mar a helu a giri ach chocolate awn. Ach va mische giri blasen et a jalichtje. Va mi a giri 3 jiffer blasen. Mar sin, chud mi yn ganache awn yn 3 bolen. Chud mi na blasen doi. Sé a hiad blas acum, chocolate vexiganach. Chud mi canyon, vanille agus blechicin chili awn. Sé an darna blas, ginger. Ha mi a ginger uur a rachgig. Ma vis na hinna vichga yeri, ha ushka behag le vale sio cujach. Ach a blasta garirif le ginger a van, ma vis clown gaiche. Sé an tres blas, almond. Chlecht mi almond a the pronig agus almond extract. Fyrdi tu a vi cruachel agus roots an bia vis ma a chudawn mar blas. Cwyd na blas yn ystrach a the bolen agus meski chahula cal gus an bian ganache re. Nu a the vis an chocolate sa volter cruai, hai jashel son leonig. Fyrdi tu an chocolate a va the feper a chur ash sa vola son firstach a geriest. Burin gud yn leonig awn yn doele ach sé piping yn doia sasa. Rain mi hin piping bag vo feper funye. Chlech mi tutorial von BBC, cwyd mi yn ciangol gyhiasel. Chan oprichig show son chocolate hain ach sgas gyfel yn ganache cho trw fyrdi mi sio a chlechig. Cwyd ynjyn y blas yn ystrach gan piping bag agus leon na chocolate. Fe mi tu fi feichgelach gyn cws a chwrawn, nio chafi e comasach chocolate a chwyd a volach. Bi feichgelach cujach yn chocolate a chwmel sa fien, ma vis ganache edden oed chafi na chocolate edden selig gekjerst. Bi eket yn isht rys yn chocolate ha akel arstachig a riest. Nu the vis sin jashel cwyd ed molach na chocolate ni. Fiach yn orsyn rys a volach a yenu re le spatchel no skian palette. Fagiad no cwr arash sa frigid. Rain mi shorsa at a jalichtje leis na blasen ille. Mahau son yn shorsa show a yenu ha na sasa mahan ganache fuer. Gian ballichin becca jan ganache. Yn orsyn, cwydid is strach gu chocolate a the firstachig gus yn codachig. Hod amach le gremeteliad agus fagiad a the feper funye. Fyrdi tu rwtig yn a chwyd a the volach son jiffer a yenu at na jiffer blasen. Chwyd mi almond a the pronig en molach yn join almond. Mi erag hawl han y truffles eile jeshel. Hod amach as y frigid agus gyfeichgelach, hod amach as y voldedd. Aber gyfeled snasel. Agus sio iad tyfa stay. Ganache bok blasta agus chocolate ydyn tyfa mwy. Sio ac na rwtyn fat a rain mi. Fiag sio glefale coffee, tea, chocolate che, nio leis hain. Agus y nisha ha truffles gylior acif. Fydd eisiau yn torsgan siol ac cwjach, no fydd eisiau yn eich eisiau pein. Mar yn un eisiau.
I've in fear of lost out. Well, sin ag of son chocolate and dew, ach ma harú den eile betil I hikin at the channel show, ans the kitchen acum, but I'm going to the comments. Good yes, Cheery!